Watèe tsunami, umu lôn sekitar 12 thon. Lôn baru tamong SMP. Jadi bak beungoh tsunami nyan, biasa jih kamoe meunyoe uroe Minggu hana beudôh awai. Bak uroe tsunami nyan kamoe awai beudôh, poh 6 ka beudôh. Jadi, aneuk keumu lôn, adék lôn nyan beungoh ka geubeudôh nyan mandum. Jadi kamoe meu'en di luwa sigohlom geumpa. Mak teungoh masak. Teungoh masak bu, teungoh goreng-goreng eungkôt meusaboh. Lôn teungoh meu'en ngon aneuk keumu. Kan aneuk keumu lôn watèe nyan mantong ubit. Goh trok sithon lom ngon adék, ngon aneuk keumu teungoh meu'en. Keutika geumpa, kamoe trok mandum. Teubiet luwa mandum, kareuna memang teuga that geumpa beungoh nyan, memang teuga that. Teubiet luwa mandum, tetangga-tetangga bak sampéng rumoh lôn memang ka geuteubiet luwa mandum, meusti ka beukumpul bak teumpat ureueng-ureueng tuha biasanya beukumpul lah, ka meuneng-neng ka cerita-cerita. Hai pakon meusti geumpa, pakon teuga that geumpa, peue nyan meusti. Hana trép moleh cerita-cerita, trok teuk ureueng ngon honda meusti geuplueng gunga, "Ié ka ék hai, ié laôt ka ék, ié laôt ka ék." Kamoe ka hana lagèe hana teupatéh ngon hai, kareuna hantom teudeungoe ié laôt di ék meusti jih lé. Jadi, kareuna ka geupeugah ié laôt ka ék, plueng teuk watèe nyan kamoe, lôn nyang watèe plueng nyan lôn, akak lôn, aneuk keumu nyang mantong ubit, mantong bayi dan adék lôn. Kamoe plueng. Phon hana meuplueng cit kamoe preh mak. Kadang mak geuék teuma rumoh, hana peue-peue geucok mak rumoh. Habéh nyan, keu lé abang, plueng ju akah lé. Bah abang tinggai ngon mak mantong rumoh. Kamoe plueng lah kamoe. Kareuna tujuan jih bak gunong. Kareuna ureueng rata-rata ka habéh plueng bak gunong mandum. Dan bak teungoh rot kamoe han trok lé bak gunong. Kareuna ié ka mulai ék ié, ka bak aki kamoe ka na ié, tikhan aki kamoe ka na ié. Dan ié teuga ié jih. Jadi kamoe piôh bak ateueh krong padé, teumpat tampông padé ureueng, kamoe ék ateueh nyan, kamoe hana tuho jak lé. Ka keuh watèe teuga kamoe kalon teuk ié dari blang ié, tiam lheueh ié, alah dari barôh kamoe ka peunoh ié. Dari rumoh-rumoh ureueng nyan, meusti lagèe dalam rumoh nyan, lagèe bapa-bapa pintoe keu ka teulheueh siblah, tapi bak kamoe hana troh lom ié nyan. Keutika tiba-tiba trok ié geulumbang rayeuk, troh lah, ié kamoe ka digulong. Ié jih nyan ma itam peukat meungahi ié jih, geulumbang-geulumbang, geulumbang laôt ijak, phon-phon ijak, rata phon ijak. Tapi teuga bak aki tanyoe ijak, goh na geulumbang lam. Hai ijak teuk geulumbang. Ijak meugeulong-geulong, meugeulong-geulong. Terakhir baru trok geulumbang rayeuk, baru kamoe nyang duek inan ipapot mandum. Watèe ié barôh ha mandum ié ijak rata nyan goh bapot lom ha, goh. Meusti kamoe mantong bak teumpat kamoe duek, peue kheun, tong padé nyan. Mantong utoh, keutika trok geulumbang, nyan baru. Hana lé kan, geulong-geulong ju laén. Adék lôn, akak lôn, dan na dua-dua droe teuk ureueng laén nyang saboh sapat plueng kamoe, ka jigulong lé ié, ka iba lé ié. Kamoe takheun ban lhèe kamoe meugulong lé ié. Kamoe ban lhèe-lhèe iba lé ié meugulong-gulong, hana tuho adék lôn. Dan lôn ngon akak lôn watèe ayo dah pisah jih kamoe hana meupat. Lôn ho laén ba ié, akak lôn ngon aneuk keumu lôn laén. Aneuk keumu lôn watèe nyan bayi dan alhamdulillah Allah mantong geujok umu jih dan seulamat maksud jih. Bayi. Gulong ngat kiban? Lagèe tanyoe kiban dalam ombak, dalam ombak, buek kiban cit lagèe ureueng nom, lagèe ureueng tenggelam, ureueng laén buek tanyoe cit gulong-gulong, puta-puta, puta-puta, meusuwe-suwe lam ié. Meusuwe-suwe lam ié. Nah, tiba-tiba, lagèe cit ka ibuet u ateueh, kok ka deuh langèt teuma maksud jih. Nyoe teupike lagèe lôn peugah bunoe kan, lagèe, hi, kok lagèe, yo, hi sang hi kiamat maksud jih lagèe nyan. Teupeurok u ateueh, oh, ternyata mantong na, langèt mantong na maksud jih, mantong na mata uroe. Nyan uroe cot uroe maksud jih, mantong tarek uroe. Oh, berarti nyoe kadang kon kiamat maksud jih lagèe nyan. Sampai ketika ka trok rumoh ateueh lewat bak kayèe, kamoe ék teuh bak kayèe nyan, ha. Jadi ék teuh bak kayèe, iba ju lé ié lah. Sampai meutheun bak lauteun lagèe nyan, na bak kayèe, misalnya nyan, bak desa laén. Jadi kamoe hana tuho jak ka ho lé, meuék tadi bak kayèe meuduek inan sampai uroe ya ka, kadang ka teungoh uroe ataupun ka poh-poh 1 ataupun poh 2, kamoe hana tuho poh jeuem lé. Pokok ka tarek uroe inan. Cuma kamoe hana meurasa kareuna na bak kayèe mantong inan, na bak kayèe. Jadi nyoe, pike ya peue taduek dari inoe laju. Jadi leubeh gèt dak mita bantuan misalnya. Lah na teuk sidroe aba-aba lagèe ka dewasa, peugah, tajak meulangue blah deh, lagèe blah deh nyan na gunong, gampông ureueng lagèe cit. Ka meutron kamoe, keubeutulan kamoe jeuet meulangue meusti kan. Meutron jak meulangue lah teuga ié lom, watèe kamoe ka meutron dari bak kayèe lagèe teuga ié lom. Hana yadeh jak, kayo hana yadeh jak. Ék teuma di bak kayèe. Trép nan padum jeuem meuduek inan hana trok, hana trok-trok ureueng bantu pada nyang, hana trok-trok ureueng meusti kamoe sama-sama droe nan duek. Aneuk, meujak teuk, hai kan na pot. Jadi tajak lewat keu dua kamoe. Sidroe ureueng tuha, luka, aneuk miet, luka aki, ya. Jadi bujak teuk lôn sidroe, bujak lôn sidroe, enteuk meunyoe na ureueng bantuan, wah lôn enteuk jak bantu awak droen, bujak lôn sidroe, karena lôn hana luka. Insya Allah habéh hana luka, mubacut hana luka, walaupun gulong-gulong lam ie nyan. Alah bujak teuk lôn jiôh bujak. Dalam perjalanan meurumpok manyét. Meurumpok manyét nyan kayô bacut, karena manyét jih manyét hana dimuka mang, ureueng agam. Lagèe tuha bak u nan hi lama. Kok na ureueng meuninggai dalam pikeran lôn tsunami, ie, apa kan, trok ie laôt na, tapi hana ureueng meuninggai lam pikeran lôn. Tapi kok na lagèe ureueng meuninggai, masih hana beudôh-beudôh lé ureueng nyan. Ka lôn jak aju lah, nam teumé lagèe rumoh-rumoh ka jeuet keubongkahan, hai ék-ék nyan tron-tron ék lé lagèe gunong-gunong ka rumoh ureueng nyan, papeuen-papeuen na. Na jak lé trok lôn bak Meuneh Krueng. Trok Meuneh Krueng ah, aku hana jeuet langue lé lôn, karena ie jih teuga, teuga that ie, tajam that ie. Jadi, lakèe lé bantu duek lôn Meuneh Krueng ah. Tulông, Pak, tulông lôn. Ureueng hina ureueng blah deh, keubeutulan bak rumoh ureueng nyan hana reuloh tsunami, karena meulindong ngon gunong. Jadi, "Pak, tulông lôn," kheun lagèe nyan. Nah, geujak ureueng nyan, geujak ngon jalo, geulangue krueng dua droe ureueng, geupeuék lôn ateueh jalo. Geupeunyebrang lôn blah nyoe. Pat trok blah nyoe geutanyong, "Soe aneuk kah?" Ka lôn peugah, "Lôn aneuk Muhammad Amin, aneuk Muhammad Tah Teungoh." "Ah, kah meunoe na inoe, ka geuba lé linto, ka geudiho u peukan," ngahi. Terakhir lôn jak deungon aki dari posisi jih di gunong teumpat ureueng meungungsi awai, ya. Lôn jak diho peukan jiôh diho. Pasar Lamno, karena Pasar Lamno hana keunan tsunami. Jak diho baru meurumpok kakak lôn. Meurumpok bak warong bu gab geujok bu na warong bu. Hai pajoh hana teumut lé bu, mana na ék bu rayong ah. Hai pajoh bu lé na keu lé ureueng ah, baru na kabar meuseu bak kakak lôn bahwa lôn ka meuteumé sidroe. Jak jemput lôn na puwoe bak keudè. Bak keudè kak sepupu na. Han trok dah kiban tayang teuingat nyan tayang ho mak, ho ayah, tayang ho mamak, kadang lôn na mak-mak, ho mak tuha, na keu laba lôn, hana nanti tak mitia keu laba lôn. Pokok jih, posisi jih kamoe kan gempa-gempa susulan laju. Keu oh, tiklik, timomo ju kiban, teuingat nyan ho mak lôn, misalnya, pakon hana, mak lôn hana, pakon mak gab nia, maksud jih ladôm. Pakon mak lôn hana, mak gab nia, maksud jih ngai. Tayang bak abah lôn, "Abang, kamoe timeung mak." Goh lom ni, keu pokok jih lôn momo ju, keu laba lôn. Kah bèk kamoe lé, kheun nyoe kamoe kah sakét kah lom cit kiban abang mak mita mak, ngai kan. Pokok jih lôn hana deungoe. Kamoe hana deungoe, na gempa, teubiet lé luwa lom seugempa. Ban singoh jih abang jak lé mita mak. Kan jak mita, ramé-ramé ngon Abai Pardon. Abai woe tayang lom, na mupok mak lé kheun, hana lé kheun, na mupok ayah, hana kheun. Pokok jih na keadaan cit mo laju sudah ingat. Abang uroe keudua lé, sekitar uroe keulhèe, meurumpok na mak tuha lôn, mak lôn, kan. Jak kamoe peugah bak moh kula, kamoe ka hana, teumpat ayo dah kubu ka, kubu masar di hotel bak ayo hana tawoe gampông. Jak kamoe meurumpok terakhir meuseue deungon, kamoe macam utuh na bajèe, meuseue hana luka geuh, hana kumoh, hana sapeue lom. Trok na meurumpok ka, geucom ngak nyan na, pakat woe lom masyarakat dong, kamoe hana peugah sapeue, hana peumanoe keudroe, hana peumanoe keudroe, diuroe lé gob mandum meuseue jih. Meuseue nyan dikubur, kuburan masa. Keu di antara keluarga lôn hana lé, meuharab nyan dok neumamé sidroe. Ureueng syedara-syedara jak meuseue mita keuluwarga droe, meuseue deungon hi enteuk geujak lé bak pat nyang, oh, sinoe na teumé manyét, geujak di ho meuseue mita, geujak bak desa, pat biasa jih kan, bak saboh teumpat, mai tumpôk rumoh, keunan saboh tumpôk, keunan ho di balai kan. Jak mita keunan ho, enteuk hana uroe nyoe, jak singoh lom, hana singoh, jak singoh lom. Hampék trok bantuan, meuseue ka trok moto beko lah, ban singoh jih meuseue trok bantuan, ka na jalan, ka gèt jalan. Nyan, sampék ban singoh jih mantong geujak cit lam gampông-gampông mita manyét. Kadang-kadang mita manyét tuleueng. Ka meungeuntot ngon bak kayèe. Kadang-kadang lam gampông ka hana geujak cit lé, hana jeuet trok bantuan, watèe geuwoe ureueng puak peugléh gampông. Mita manyét yub-yub bak kayèe raya-raya, tuleueng, ladôm tuleueng ureueng, tuleueng manyét nyan. Nyan teungoh, nyan dipeusapatkan nama na NGO, peusapat aneuk yatim, yatim piatu, meuseue jak kumpulkan, jak peuduek saboh rumoh, dipeugah haba Banda Aceh. Ha, phon diizinkan lé abang lôn ngon kakak lôn jak. Oke, jak kamoe sampai uroe raya bak rumoh geuh, bak rumoh ureueng dikumpulkan, ha, jak kamoe na, ha. Óh ban trok keunan, na lheueh watèe bak 2 uroe raya jemput teuma lé abang lôn, karena peugah jih, hana jeuet jak kah kan. Jeulaih jih deungoe-deungoe haba-haba angén bahwa nanti kadang keudeh peubloe, kadang peue. Hana diizinkan lôn jak, jak jemput. Cok bajèe jak, kheun jih ngon hi, ék ateueh honda, woe, woe. Mantong ék ujok bu lôn kah sidroe, kheun jih, hana peue jak, kheun jih. Tapi lôn hana kujak adak sampai lôn tamat lah SMP lôn jak sikula. Oh, kon tamat SMP, gasa. Ketika kelas 2, mesti ka lheueh kalon ngon lôn ideh bahwa hana peubloe kadang, maksud jih trok keudeh beutôi-beutôi jok pendidikan, na tempat tinggai, baru geujak intat teuma keudeh. Jadi terakhir lôn tinggai bak asrama aneuk yatim lagèe hi. Tinggai asrama aneuk yatim, kuliah lôn inan, sambung sikula sampai lah tamat SMA, sampai lôn lanjut kuliah, lôn lanjut kuliah sampai lôn hai na keureuja inoe walaupun hana bacut. Ya, sampai lah lôn ka ubé yo inoe. Ya, cerita lôn ka dari umu 12 thon sampai lôn umu sekian ka 30 thon inoe. Ya, menjalani tanpa mak ngon ayah. Jadi lôn ka lalui masa-masa nyang suka duka tanpa mak ngon ayah. Kadang saya na cit iri, mungkin hatu'oh ureueng laén, tapi lôn posisi lôn kadang-kadang na iri. Mangat gab na mak, mangat gab na ayah. Ketika bak tayok bak asrama, igat adoe ikunjungi lé ayah jih lé mak, mesti salah satu jih. Tapi lôn hana soe jak, maksud jih. Tapi sedih sebenarnya. Bahkan kadang-kadang kan lagèe aduh kaban, lagèe murtad kadang ngon Allah. Bahkan Allah hana adil maksud jih, geucok lôn dua-dua. Bahkan geucok. Bahkan geucok sekaligus lôn dua maksud jih. Sedangkan lôn merasa mantong sangat butuh maksud jih kasih sayang mak ngon ayah maksud jih. Iri, iri that, that le iri lôn ngon gab ketika gab jak kunjungi, walaupun kadang jak siat maksud jih, gak aneuk, tapi lôn hana soe jak maksud lagèe hi. Kok brat u até dengan kehidupan ureueng laén maksud jih. Pakon nasib lôn meunoe that maksud jih. Tapi maksudnya, trok keunoe kan, di balik apapun itu kan ada hikmah jih maksud jih. Ya, mulia dan syukuri mantong, dan jalani mantong udép peue nyang ka Allah berikan maksud jih. Man sigoe-goe na cit teupeusit maksud jih. Pakon, tapi inoe mungkin umu ka dewasa. Ya, makin bisa belajar maksud jih bahwa na hikmah di balik nyan mandum. Mungkin bagi lôn, ketika hari tsunami, hari bak tanggal 26 tsunami, 26 Desember lah, lôn han ék tong laôt. Dalam firasat lôn, lôn lagèe takheun benci, lagèe han ék lôn jak ho laôt ketika tanggal nyan. Cit, adak ureueng na pakat jak, cit han ék, lagèe bak uroe lôn cit benci keu laôt nyan. Tu uroe biasa normal lôn tem jak laôt, tem jak laôt, tapi ketika bak tanggal nyan, tiep-tiep thon tanggal 26 Desember lah, lôn lagèe palak keu laôt nyan. Ha. Nyan sampai Sampai inoe, sampai lôn palak lôn keu laôt bak tanggal 26 Desember lah. Tak tahu kenapa. Mesti watèe lôn pakon man ka hom. Cit lôn nyoe tanggal 26 lôn jak laho, lôn duek rumoh sini. Mudah-mudahan keu mak lôn, keu ayah lôn nyang ka hana lé, keu adék lôn. Ya, keuluwa kubu gobnyan, seulamat iman pat pun ngon beurada, maksud jih. Walaupun gob kadang ketika uroe raya, paling penting kan momen uroe raya, gob jak ziarah kubur, kamoe hana meuhom jak, maksud jih. Ya, cukup doa mantong kamoe rumoh. Di rumoh meunyoe uroe raya, meunyoe beungoh uroe raya, gob ka sibuk jak bak kubu, jak keunoe. Kamoe hana jak, karena memang hana pat meujak, maksud jih hana meuteumpat. Jadi kamoe meudoa mantong di rumoh. Jadi mudah-mudahan almarhum mak lôn, ayah lôn, adék lôn, maksud jih, aneuk kumun lôn, na cit sidroe nyang ka walaupun mantong ubeut, mamak, mak tuha lôn, beuhusnul khatimah, maksud jih, beuluwah kubu, beuseulamat iman geuh, dan mudah-mudahan kamoe meurumpok teuma eunteuk di Yaumul Mahsyar di syurga-Mu, ya Allah.